Мостай Кәрим, аҡҡар өҫтөндә ҡара күмерҙәр. Тоҡандың өҫтөнә сыҡҡан кесе инәйем бер иртәлә үтә бейек күренде. Мин хәлен һорашҡас, «Имен» тине, хатта йылмайған да булды. Әммә уның күңеле барыбер китек ине. Ныҡлап төпсөнә торғас, әйтеп бирҙе: «Бөгөн таңда мин иланым», тине. Ниңә иланың? Былай ғына, ҡартлыҡ иҫәрлегелер инде. Әсә күҙ йәштәренә улдың битараф ҡалыуы мөмкин түгел. Әгәр әсәһе 90-ды уҙған, ә улы 70-те ҡыуып барған булһа, бигерәк тә. Мин ҡайта-ҡайта һораштым. Әллә рәнйеттеләрме? Әллә сиреңде йәшерәһеңме? Мин йәлләп иланым. Кемде? Өҙөрә сәсле бәләкәй ҡыҙҙы, 8 йәшлек сабыйҙы. Кем ҡыҙын? Кесе инәйем был һорауҙы яуапһыҙ ҡалдырҙы, ҡолағына ла элмәне. Усаҡ тоҡандырырға өйҙә шырпы булмағас, ыжғырып торған ҡышҡы иртәлә һыҫҡы тоттороп, әсәһе уны ут күршегә тере күмер алырға ебәрә. Ҡулды алғас, кире йүгерә был. Үҙҙәренең ишек төбөнә еткәс кенә тайып китә лә, лып итеп ергә ултыра. Һыҫҡылағы утлы күмерҙәр ҡар өҫтөнә сәселә. Ап-аҡ ҡар, әйтерһең, ҡап-ҡара күҙ йәштәре менән өңөлә. Ҡыҙ шул ултырған көйөнсә әрнеп илап ебәрә. Яланғас үксәләре боҙға йәбешә. Ул бала мин инем. Бөгөн таңда уянып, ана шул сабыйҙы ҡыҙғаныуҙан иланым. Тыйылыр әмәл юҡ. Әгәр мөмкин булһа, мин уға иң йылы кейемдәремде кейҙерер, иң татлы һыйҙарымды бирер инем. Юҡ шул, мөмкин түгел. Күпме үкенһәң дә мөмкин түгел. Йәнә шул мөмкин түгеллек үкенесенән өҙгөләнеп иланым мин. Бына шулай икән. Беҙҙең бәхетле булһа ла, бәхетһеҙ булһа ла, беҙҙең бала сағыбыҙ оҙон-оҙаҡ йылдар буйынса артыбыҙҙан иәреп килә. Дөрөҫөрәге, беҙҙең күңелдәребеҙҙән китмәй. Кесе инәйемде әйтәм, 80 йылдан артыҡ ваҡыт үткәс, ялан аяҡ ҡар өҫтөндә йүгереп барған бала сағын ҡыҙғанып илай. Был үҙе сабыйлыҡ түгелме? Сабыйлыҡтыр, моғайын. Бәлкем, минең моғайын сабыйлыҡ сафлыҡтыр. Сәселеп киткән күмер таптары ғына аҡ ҡарҙы ҡараға әйләндерә алмай икән.